ХӀай сан къам, ма чӀогӀа херделира хьо соьх. Вала да а воцуш, йийца нана йоцуш, вовшашка бийца юьхькӀам боцуш бара техьа со. Ма чӀогӀа дезаш тӀеийцира ас шу. Дала сайна къаста а дина, нохчий ду аьлла цӀе а тиллина, шух къам дина со шуна дӀабелча. Ма деза доккха хийтарх суна и де. Со-м Ӏехабелира цхьа ша тайпа оьзда а, хаза а долчу къоме со кховдийча. Суна ма ца хаьара сайн кхане муха хир ю. Ца хаьара суна со безаш верг заманца ца вогӀуш, тӀаьхьийсина гӀулч йоккхуш болчу нехан могӀарехь лорур вуйла. Нохчийн къам, со-м хьан бух бай, со-м хьан сий дай, ларахь со, ас тоьшалла до хьуна, ас эзарза лорур ма ду хьо. ХӀай нана, нохчийн кӀентан йоӀ нана, со хӀунда эбий ахь кхидолчу къаьмнийн меттанех, амалех, ойланех? Суна ма лаьара со эбийна боцуш хьаьнан шовда санна цӀена хила. Бийцахь со доьзале, агана гӀовла лаций, йовзийтахь сан кӀорге. Бийцахь со бовха кхача а кечбина, шуьнан го бина хьайн доьзал охьахиъча. Ахьа-м эр ду, кхидолу меттанаш Ӏамийта ма лаьа суна, уьш хьекъале ирсе хилийта. ТӀаккха ас боху хьоьга, кхуьур бу хьуна уьш кхидолу меттанаш довза. Амма бераллех сох марзо а ца оьцуш, цхьа зама дӀаяьлча, со шайн хербелча, хир буй техьа сох шуна, вай нохчий, ненан мотт?